Salmo 90, E eternidat di Dios kompará ku e bida pasahero di hende. Un orashon di Moises, e hòmber di Dios. Señor, bo tabata un refugio pa nos den tur generashon. Promé ku e serunan a nanse i ku bo a forma tera i mundu, sí, for di eternidat te na eternidat, abo ta Dios. Bo ta hasi hende bolbe na stòf i ta bisa, Bolbe, o yunan di hende. Pasobra mil aña den bo bista ta manera e dia di ayera ku a pasa bai, òf manera un warda di anochi. Bo ta spula nan bai kuné manera un deluvio, nan ta manera un soño. Mainta nan ta manera yerba ku ta krese di nobo. Mainta e ta floresé i ta spreit di nobo, atardi e ta marchitá i ta seka. Pasobra bo rabia a kaba ku nos, i dor di bo furia nos a keda terorisá. Bo a pone nos inikidatnan bo dilanti, nos pikánan sekreto den e lus di bo presensia. Pasobra tur nos dianan a pasa den bo furia, nos a terminá nos añanan manera un suspiro. E dianan di nos bida ta 70 aña, òf si hende tin hopi forsa, 80 aña. Tòg nan orguyo no ta nada otro ku molèster i pena, pasobra un djis el a pasa i nos ta bula bai. Ta ken ta komprondé poder di bo rabia i bo furia konforme e reverensia ku bo meresé? Asina anto, siña nos konta nos dianan, pa nos por presentá na bo un kurason yen di sabiduria. Bolbe, o Señor, kuantu tempu mas? Tene duele di bo sirbidónan, o satisfasé nos den mainta ku bo miserikòrdia, ku nos por kanta di goso i ta kontentu tur nos dianan. Hasi nos kontentu konforme e dianan ku bo a afligí nos, konforme e añanan ku nos a mira maldat. Revelá bo obra na bo sirbidónan i bo gloria na nan yunan. I laga e grasia di Señor nos Dios keda riba nos, i konfirmá e obra di nos mannan pa nos, sí, konfirmá e obra di nos mannan.